Karom don malitum azi pinil setamelitum India long kanun hedi aronala militum chethan ponsina sekaike sitamene puya law and order la ke political power ke do tum phan khali kaike sitame chethan komane politician amunit ma komane backing ke domni thanlo blo thangke alang tum phan ke thangali jela lo tala tum ke bhari 5-star hotel ateng alam mang keli tum chethan pononang upi alam ma bongte Gurmit Ram Rahim Singh labang so aba balam itum chethan ponona lalo lasili tum aprang si chethan pon sidang karbiang long alo sitame dopik lo ilitum la puson thak thak ene accident pena jok je aho kachinam gali lo lang tum stame apran karmud de je phan ke sitame kachini ne pena jok kachini dam de lo social media lo pen ura baturi pena jok lo hai pena jok mani aphan apran endelo labang so pena jok lang tum hemkang sam ke dopinier ni stame ke jok ge tum stame dopik lang la pen ke jok ye phans de chethan de chini sindona bang ke tum chethan pon onang labang so Gurmit Ram Rahim Singh abang so bang fualang li famous pick onana lo ma bongte Haryana Punjab Uttar Pradesh hal hai jo kelang li ke famous pick hangyang lo pen a followers mate alang li phani kroyara sitami suri dolo setame pinier ni alang li ke Haryana jail long sido kopia pot youtube channel lasila bang so Gurmit Ram Rahim Singh alang li ke amyan setame ram tado ajat dolap salang li ke inut ababa alang li famous pick hangyang la pen a followers sitami suri do alang likuna se famous ma bongte mo pen sami chethan lo lake Haryana Rajasthan Punjab Uttar Pradesh lai jo kalang li famous prik la pen Delhi ajon sitame alang li phan chethang pik la pen alang li phan kopia percent piniar ni jel ge thap tholo to tangte alang li ke inut vera phan la pran karmut chot kali bahai ni aphana pranar mut la pen kacholang rem sitame bahai ni amen ke klang dong lo lake kumarlo ma bongte alang li long ke do followers do alang li phan ke kroyarat tum do korjang atum alang lilong ke dodun kacong dadun apuson atum dopik salang tum phan alang kopiloma ke klem bangte chulang rem tel paini phan la isilo la pen isi abang ke kopiloma pro tangte journalist inut journalist mate inut kosono po reporter phan alang li phan endelo halabang so amen ke kosono ma pongte Ram Chhatrapati ben alang li phan samya phan endelo lan chot takalilang akodo thulang alang li komaloma pongte alang li long a manager komaloma pongte Ranjit Singh alang li phan se tame apran endelo tar mane alang li ki nutbet kali double murder lapen ke alang li long ke rape case se tame do labang su pena jok alang li ko ke convict lo la pena jok se alang li phan ke hemkang sam thablo ningkaning ko e phan tang de piniar ni ke ko pilo etum August tarik 4 ni abang so achiklo tarik 4 ni alang li phan ke payroll pu pena join ni alang li phan ni ko no ni plik ke ba phan hong padam long elo la pena prang sitame alang li phan ke hong padam elo positu komantulo maplo tangte April a cheklo sitame alang li phan ke ning koi rai si hong padam lo pajui phun la pena ko phi bang ke jalang pali thulo la pena prang sitame ko do thu ko mantulo mapong ke la ke October a cheklo election na dhiu positu hala bang so sitame alang li phan ni ing koi phan payroll pl tang thila ke lang namlo bang de jail ka lidelo lage alang li phan ke 5 star long si beng tan na teng 5 star lo si athe pi polo bang te alang li phan ke hayam kang sar lo sami ke chu ke jun si tami reng plom apen ani hang te hong ka te plot ani hang te hem ta lut chok itum cinema hindia film long ke thek long ko puson ma la puson thot han tang ti ko pia po se alang li phan la an ke dam long re alang li ke nut ba po si ani hang lo tang te payroll hang po ke hang lo te ke long kilong lo bong te hong ke dam lo hong ke alang followers so men che tong nam po hada sek tom kilun ke kanar nam kardom kadu kawe arong chi pipik pik setame aning hang helo lo tang te alang lia ko a hemar lo a hem teng lo a hem cherang thu po aning hang lo tang te bar plot setame li tum thenglong ile tum kiduk dera tum ke la puson ke long li pipo selang li phana po an ki long re lo bong te athe politics ben ka chera blok to kok pusipu le tum news lang lo bong te thenglong si politics ben chera blok do kok lo la pen alang li phan ke kroyarat sitame suri dolo labang so pena jok si hala politician sun sami alang li phan ali ka chen pena jok mate alang li ka cherap ke dodun kok pena jok alang li phan bong te kroi da pik lo la pen ke hong si tame pawang lok lo ningka ni siang bong yong si 90 days mani pharoi si yong si ni pharoi si mani chok der ke an yong si hong nang bar long lok lo tangte hem kang sam ke du tali videlo lake athelang ke chiklu yon jonan an payroll ke long si jola puson se tame alang li ke aso sa kes kali kachulang remakya se tame bahini do apran karmut se tame bahini latame pura convict jola puan se tame alang li phan ke la pan se tame long piniar ni litum lang dam lo dang te by chance men accident ben se tame mani aphan accident men jo apran ar model lo tong ya tong potum han se tame bank thon lo bang te latum ke ning kaning ko yong se convict lo dang te latum ke la jujet ti ki jok se jok jelo se tame hala tum ke piniar ni politician atum ke
lapen ke lapuson thak thak donggi baba tumke alang tumke arlo lutbom hongwang bom lutbom hongwang bom hong ge bang sita me ning kis parong ekdom enjoy arlo le do sita me ke choke jon aram se hanti hada ta 5 star atheng jo lapuson la seli tum bharot lo judicial system aphan ke rada tum pina an comment section no sami criticize re ke lalo ile tum kiduk de atum lo tang de justice talong le nalia keng chordom thong kep dong ingjong am source sita me arnam le pin chong de sita me justice long le kiduk de arat plotang te ke plang de atum plotang te alom so ma political backing ido tum bang te malom so ta jog justice ke long japhan la pen ke sipen lang ram lo plotang te khala tum political power ke doko ka tum hanjong se convict delo hala tum se hok choklem delo pa proof dolo la pelang than hem kang sambeng tholu bang te alang tum ke hem kang samle ke beng ka lo sining hem rang me ke le rokateng lo thebi polo bang te arlo do ko sta me alang tum tv sofa ka do ko dolabi ke chuki junar ekdom aning hang alingji lapen ke aning hang lo bang te hong sitami ang tet pojeni pike phokep sitami pinya ni li kiduk de tum han ke alang tum chini je la tum ke power awe jakong awe atum han ke wieling ta chok kuchini law and order tum sitami judicial system ang ton la hello donatum pinya ni li tum chelang nam lo blotang ke chijin so me mama khangyang ili kiduk de tum han ke de ase political power ke do rat apki ke do dun toy backing ke do tum han lo lapen ke karchak dona ke do tum han lo blotang te hem kang samle do ta hem ateng do na sipini ni lilan se chiek pena tum han che than pun chotto pardon